sem englarnir syngja sefur þú, sefur í djúpinu væra við hinn sem lífum, lífum í trú að ljósið bjarta stæra veki þig með sóla morgni Drottinn minn faðir lífsins ljós, lát ná þína skína svo blíða. Minn styrkur þú ert, mín lífsins rós, takk burt minn mig. Guðbjartur sat í bæjarstjórn Akranes og var skólastjóri grundaskóla á Akranes í 26 ár eða þangað til hann var kosinn á þing fyrir samfylkinguna í alþingiskosningum árið 2007 sem oddviti í Norðvesturkjördæmi. Guðbjartur sat í fjölmörgum þingnefndum. Hann var formaður fjárlaganefndar og varaforseti Íslandsdeildar Norðurlandaráðs. Hann var forseti Alþingis, félags- og tryggingamálaráðherra og heilbrigðisráðherra og loks velferðaráðherra 2011 til 2013. Guðbjartur bauð sig fram til embættis formanns samfylkingarinnar gegn Árna Páli Árnasyni á landsfundi í febrúar 2013 í aðdraganda þingkosninga vorið. Frið og skjól, láttu svo ljósið þitt hjarta, vekja hann með sóla morgni, vekja hann með sóla. Drottinn minn réttu sorgmættri sár, svala líknar hönn. Og slökk þú hjartans harma bál, slít sundur dauðans bönn. Svo vagnar hann með sóla morgni, svo vagnar